Tal, como estades? Benvidos. Levamos prácticamente unha semana adiantándovos que esta de verdade vai a ser da Hematofesti. De feito, aínda que en teoría en plató hoxe estamos a mércores, eu quedei con Ledicia Costas o luns para falar de todo o que vén por diante. Ledi, moi boas o primeiro. Moi boas. Que alegría estar aquí falando xa por fin do Hematofesti. E adianto, cóstame moito mentir, así que adiantamos xa que estamos grabando a luns precisamente porque a partir dos martes esta muller e todos os que conforman o Hematofesti non van parar porque hai moitísimas citas xa dende a inauguración o martes. Xusto, o martes isto arranca e a partir de aí, pois unha programación pensada para todo tipo de público. Temos 17 espacios da cidade cun festival que está troceado aquí e alá e con moitísimas ganas de ver sobre todo os espazos cheos e as actividades cheas de xente gozando, rindo e pasando ben neste marco absolutamente, non sei se cultural ou mesmo casi casi contracultural. Os maiores de seguro, pero es que os pequenos dende o ano pasado están xa metidos no peto, non? Sí, para nós toda a programación moi de actividades pensada para crianzas é esencial, as nenas e os nenos son o centro dese festival, e malia aquí hai unha programación pensada para todo tipo de público, hai moitas actividades e iniciativas que están deseñadas para eles e para elas, os nenos e as nenas que moven as familias e os corazóns. É tremendo porque estamos a falar da segunda edición, pero non sei se é polo movimento, pola repercusión ou pola cantidad de actividades que hubo xa nesa primeira edición, ademais chea de emocións, a mí paréceme que levamos moito máis tempo, que este festival ten un bagaxe moito máis importante cando unha segunda edición é dun festival que aínda está crecendo. Sí, case case nacendo. O ano pasado fixémolo coincidir coas datas do primeiro aniversario da morte de Miguel Ángel de Hemato, e foi case case unha especie de festa de despedida, a celebración de ter a sorte de coñecelo. E a acollida foi tan brutal e a enerxía que se creou na primeira edición entre as persoas convidadas e o público asistente foi de tal magnitude que iso alentounos a esta nova realidade que xa non é unha festa puntual. O Hematofesti xa é unha realidade e aquí estamos na segunda edición. Eu vivo así nunha especie de voráxine que nunca para. Entendo que o ano pasado de seguro se emocionaría, pero tamén se tería divertido moito se vos vise por unha ventaniña, pola fiestra que sexa. Pensámolo moito, iso, témolo moi presente. Tamén á hora de tomar según que decisións. Por exemplo, este ano que tomamos a decisión de que o premio Lenda do Recreo fose para Teresa Rabal, a maneira o criterio para decidir foi: que pensaría Hemato? Buah, estaría absolutamente alucinado, encantaríalle. Entón, aí está el, aínda que non o saiba, tomando decisións neste sentido. É imposible que eu me saiba toda a programación que tendes durante estes días, pero creo que Teresa Rabal vai estar aquí o día 7, se non me equivoco, e vai vir personalmente a recibir este premio. Como é, por certo, falachedes? É absolutamente encantadora, o sea, é tan importante para min tela aquí, paréceme tan emocionante que esa muller coa que medramos distintas xeracións vaya vir a Vigo. Efectivamente, ela vai estar aquí xa o 7, pero o día grande onde se lle fai a entrega do premio Lenda do Recreo, que ademais vai entregar a anterior Lenda do Recreo, que vai ser lenda do recreo para sempre, que é Manuel Bragado, vai ser o día 8 na sede da Deputación de Pontevedra, poñendo o lazo a toda unha xornada dedicada á literatura infantil e co foco no álbum ilustrado. Que personaxes tan diferentes van a vir por Vigo durante estes días. Nós da casa quedámonos con Quequé, claro, pero aí temos a Ignatius, que non que eu quería ver un cara a cara entre el e Teresa Rabal, por exemplo. É que estean no mesmo cartel Ignatius Farray, esa estrela, superestrela da comedia con ese perfil, e Teresa Rabal é tan delirante como extraordinario, non? Alguén que ve un cartel con esas dúas persoas pensa, pero como é posible isto? Pois por obra e graza de Mato. O Oye, mira, pregunto, porque claro, esto levamos dende o luns falando deste asunto. En realidad, da semana pasada, a maioría das actividades, prácticamente todas, sobre todo para o público infantil, son gratuitas, pero ollo, moitas delas teñen necesidade de inscripción porque o aforo é limitado, porque queredes atender ben os nenos, as nenas. Entendo que xa mércores quedan moi pouquiñas prazas, pero en todo caso, se quedase, animar a xente porque hai oportunidades únicas. Claro, só hai que entrar na páxina web Hematofesti, con poñer no buscador Hematofesti, a primeira opción que aparece é a páxina web e aí está a listaxe de actividades. Os obradoiros prácticamente están cubertos, igual aínda queda algunha praza por aí solta, son máis de 270 prazas de balde para nenas, nenos e tamén algúns para persoas adultas, e logo temos algún evento tamén onde se pode mercar entrada, como esa gran hematogala que vai ter lugar o xoves e o Comedy Club que xa está cheo. Falábamos con Roberto Pascual da Hematogala, entre outras cousas, a semana pasada. Non nos quixo contar todos os segredos, pero sei que vai haber moitas sorpresas. Algunha vai haber, claro. O ano pasado a gala foi un exitazo. Pensamos, debemos mantela ou non? Que é unha gala? Prácticamente xa non se fan galas. Galas como as que había antes, onde se xuntaban pois momentos de comedia, con música, con sorpresas, artistas desfilando por un escenario e sobre todo sorprendendo, envolvendo ao público nese que vai acontecer agora? Pero que é esta tolemia? Entón, por iso, estamos así como nun plan bastante reservado pero quen queira pasalo ben, quen queira rir moitísimo, ata prácticamente caer da butaca, e quen queira gozar de música, de arte, de cultura, etcétera, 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 ten que vir a Hematogala este xoves día 6. Como se sostén o festival? Quero dicir, non falo de un tema económico, senón dende un punto de vista case sentimental, non? Tendo en conta de que todos os que estades ao fronte ou a maioría o fixerades como un homenaxe e que de repente é un fío do que vades seguir tirando, como vos arroupades, ademais co traballo inmenso que levades enriba. É que hai un equipo humano detrás do Hematofesti absolutamente extraordinario. Hai unha cadea de empatía, de amor. Este é un festival que nace do amor, é así, e ese amor está todo o tempo presente. E outro día alguén me dicía, jo, nesta sociedade en que vivimos todo o mundo está estresado, enfadado, hai tanta amargura. Este festival e todas as persoas que conformades o festival sodes como unha especie de oasis de calma, de paz, de alegría, unha balsa, efectivamente. Entón creo que iso tamén é o que fai que sexa posible, á marxe de que sen os nosos patrocinadores, tanto desde administracións públicas como a colaboradores privados, non sería posible, pero que tamén hai un equipo humano que sostén todo isto. Iso a min emocióname moito, dicir, toda esta xente confiou en nós, quero dicir os patrocinadores, para que isto fose posible, pero que logo hai un equipo humano que nos estamos abrazando permanentemente, e con esa figura de Mato aí que nos preside, aínda que el non o saiba. Hai un fito importante, de feito, que eu dicía antes, a maioría das actividades, sobre todo para nenas e nenas, son gratuitas, un xeito de levar a cultura á rúa, pero, por exemplo, temos tamén nese listaxe de actividades algunha cita para falar de cultura e economía, porque é importante tamén o que infire no noso PIB a cultura é como unha balanza complicada, non? De, ás veces de poñer a cero. Claro, pero que é esencial. Efectivamente, casi todas as actividades deste festival, agás a Hematogala e o Comedy Club que temos o venres capitaneado por Ignatius, o resto é todo de balde. Estamos falando de máis de 270 prazas de balde. Pero ao mesmo tempo, o que queremos é facer pedagoxía e que as persoas, o público en xeral, saiba que as persoas que facemos cultura pois tamén temos que ir ao supermercado, pagar as facturas da luz, e entón aí creamos esta, co apoio esencial do Consorcio da Zona Franca, estas xornadas para falar de economía, cultura e como a cultura pois tamén posibilita que existan postos de traballo, porque ás veces non dá a sensación de que non, toda a cultura ten que ser de balde, non. A cultura xera postos de traballo e imos falar diso con persoas como Lucía Aldao, Yolanda Castaño, Touriñán, Luz Casal, que luxo ter a Luz Casal falando de cultura. É increíble como fala esta muller, eh? É increíble como canta, pero estiven nalgunha conferencia, de feito, algunha presentando eu, é tremendo a capacidade de conversa que ten esta muller. Entendo que xa coñecemos, non? Sí, é ela que organiza, ademais, desde hai tantos anos o Festival da Luz en Boimorto, sen ánimo de lucro, quero dicir, é algo que elas, todo o que recaudan, logo pois se destina, perdón, a fins benéficos. Entón pareceunos que era esencial traela, se podíamos, ela aceptaba, e que estivese pois acompañándonos no festival. Ledi, non te roubo moito máis tempo porque sei que te vamos a ver moitas veces durante esta semana, está na maioría das actividades que se están organizando, non vai parar, e xa quedaremos outro día máis largo e tendido para falar de literatura infantil e tamén de novelas, que sei que algo hai por aí. Por favor, encantadísima, cando queiras. Moitísimas grazas. Grazas a ti, grazas. Con Ledicia Costas comezamos este programa e continuamos xa en plató. Y en plató nos acompaña Cristian Docampo. Cris, ¿qué tal? Muy buenas. Hola María, ¿qué tal? Aquí estábamos embobados viendo la entrevista. Yo ya confesaba al principio del programa que la grabábamos el lunes porque realmente el Hematofesti ahora está en ebullición y bueno, podríamos. Pero bueno, intentamos grabar estas cosas para molestar lo menos posible, sobre todo con los directores, en este caso con la codirectora, ¿no? Y bueno, Cris, que tiene una niña pequeña y que la mitad son actividades para los peques, tema Pues, interesante. Hombre, y sobre todo un festival en Vigo hay que ir a verlo siempre, o sea que allá estaremos. Bueno, muchísimas citas, recordad, hay que anotarse en internet, pero nosotros lo que vamos a hacer es hablar de salud bucodental en este caso, y de periimplantitis. Pues sí, he traído este tema un poco de periimplantitis porque yo creo que es la enfermedad de los implantes que hemos colocado hace 10-15 años. Entonces, es una enfermedad actual. Tú ves que te lo pregunto, quiero decir, porque era una palabra, palabreja, que yo he aprendido de repente porque es que no tenía ni idea de lo que es. Pues es la enfermedad de, por ejemplo, en los dientes tenemos gingivitis o periodontitis, en implantes tenemos periimplantitis. Más o menos lo mismo, ¿Sí? la misma tratamiento o lo mismo problema, es decir, la periimplantitis cuando hay pérdida alrededor de un implante de hueso. Entonces, cuando hay inflamación de encías alrededor del implante es mucositis en vez de gingivitis, ¿no? Más o menos lo mismo, los mismos efectos, los mismos que sangrado, pero la periimplantitis es pérdida ósea alrededor de un implante, y la verdad que estamos encontrando mucha periimplantitis actualmente porque, bueno, pues son de esos implantes que hemos colocado pues hace 10-15 años, que el paciente pues no ha vuelto por la consulta, tiene problemas pues de diabetes, fumador, y bueno, pues todas esas bacterias pues hacen que pues pasan en el hueso y que se vayan perdiendo pues gradualmente el hueso alrededor del implante, e incluso pueden perder el implante. Ahora te pregunto cómo lo tratamos, cómo lo tratan, pero antes, ¿hay forma de prevenirlo? Pues más allá de no fumar, por ejemplo, que es una de Pues mira, las yo tengo mis causas. pacientes, cuando yo le pongo los implantes, yo los reviso cada 6 meses. Cada 6 meses hacemos una radiografía y vamos viendo pues esa pérdida, porque siempre hay una pérdida de carga que le llamamos cuando nosotros colocamos el diente, pues hay una pérdida más o menos aceptable de hueso una vez cargado el implante con su corona y la masticación. Pero claro, hay que prevenir este tipo de problemas. Si hay una mucositis o un pequeño sangrado, pues siempre ahí tenemos pues los cultivos que hemos hablado el otro día para ver qué bacterias tenemos en boca. Tenemos el láser que evita o elimina esas bacterias que puedan pasar al implante y sobre todo prevenirlo más que tratarlo, es decir, que con todos los sistemas de cirugía guiada, cirugía navegada que hemos comentado, un implante mal colocado, no, a veces se colocan implantes mal por un error humano que podamos tener, pues de ahí puede ser también la primera causa de periimplantitis, porque las fuerzas oclusales no están bien estabilizadas y hay pérdidas óseas, no producidas por una bacteria, pero sino por carga, y eso puede producir también ese problema, ¿no? Pero el tratamiento inicial, pues siempre hacemos un mantenimiento cada 6 meses en nuestros pacientes para un poco con láser, con la indocianina verde, que es un medicamento que lo aplicamos para evitar o eliminar esas bacterias. Incluso ahora también hay el agua con hipocloroso, que también está muy de moda, pues utilizar este tipo de químico que en boca, pues, a bajas dosis, pues aumenta o disminuye más bien las bacterias malas. Entonces, bueno, tenemos muchas herramientas, sobre todo el láser de diodo, que es mi aliado, y la verdad que, bueno, los pacientes van muy bien, es decir, hay que hacer una pequeña cirugía, acceder a ese implante, limpiar todo ese tejido de granulación, de ese tejido infectado, y si es propenso a regenerar otra vez ese hueso, lo regeneramos. Nunca, yo siempre digo, nunca se va a regenerar el hueso en su totalidad, pero a lo mejor 2 o 3 espiras, que pues son las roscas del implante, pues podemos llegar a 1, 2, 3 milímetros de hueso, sobre todo dependiendo un poco también cómo está la boca en general. Pacientes que tienen periimplantitis también tienen problemas en sus dientes, entonces, bueno, pues hay que tratar un poco el paciente como un todo y tratar la enfermedad de las encías, que es la periodontitis, y la periimplantitis en los implantes. Veo, por tanto, que más o menos complicada, pero sí que hay solución. Sí, hay solución, y muchas veces cuando ya no se puede regenerar hueso, lo que hacemos es una periinteplastia, es decir, eliminamos o fresamos el implante y lo hacemos más liso la superficie para que las bacterias no se pegan a ese implante, que es una superficie rugosa. Entonces lo único que hay que decirle al paciente de que esa parte de ese implante queda liso, se ve al exterior, pero bueno, mantenemos un implante que a lo mejor lleva 15 años, 20 años en boca, que bueno, es como todo en la vida, los implantes que se ponen en las caderas, pues si siempre los médicos, los traumatólogos dicen 10 años, 15, pues un implante dental que tenemos bacterias en la boca constantemente, que estamos masticando, que la estamos realmente traumatizando, porque tú a veces, es verdad, ¿no? Tomamos pues muchas veces alimentos extraduros, y la verdad es que estamos traumatizando la boca y no somos conscientes de que es una parte de nuestro organismo que tenemos que cuidarlo para que todos los tratamientos pues a largo plazo duren, ¿no? Y esas revisiones periódicas que son importantísimas. Nosotros revisamos como mínimo la salud bucodental en general cada miércoles con Cristian Docampo, al que agradecemos hoy de nuevo que haya estado con nosotros. Pues nada, nos vemos el próximo miércoles con más noticias. Y nosotros continuamos aquí en Plató Abierto hablando de salud. Clínica Camelias patrocina esta sección. Vamos a hablar hoy de dolor pélvico y vamos a hablar de endometriosis. Lo vamos a hacer con la doctora Eva Guldrís. Doctora, ¿qué tal? Muy buenas tardes. Hola María, buenas tardes. Muchas mujeres acuden a consulta con dolor pélvico. Pues sí, es uno de los motivos de consulta más habitual en la consulta. ¿A qué se puede deber? Porque entiendo que puede haber varias causas. Sí, la mayoría de las veces puede ser algo transitorio, como pequeñas infecciones o disfunciones del suelo pélvico, pero lo que estamos viendo es que cada vez más existen mujeres que padecen una enfermedad que se llama endometriosis, que eso sí que puede comprometer bastante tu salud e incluso tu fertilidad a largo plazo. ¿En qué consiste? ¿Qué es exactamente? Porque efectivamente cada vez hablamos más de ella, no sé si porque hay más investigación y por eso se encuentran más casos, ¿no? Sí, tratamos de que ya desde hace unos años de tratar de visualizar este problema ginecológico y consiste en que el tejido que recubre la parte interna del útero, que se llama endometrio, empieza a proliferar en distintas partes de la pelvis femenina. Fundamentalmente, el sitio de mayor afectación es a nivel de los ovarios, pero esta enfermedad puede afectar en muy pequeñitos implantes en distintas partes del organismo femenino. ¿Por qué en algunos casos, en algunas mujeres, se tarda tanto en encontrar esta enfermedad? Pues precisamente ahí está la dificultad. Se considera que existe una media en el retraso del diagnóstico desde la enfermedad mínimo de unos 6 años. Primero, porque el tema de que haya dolor menstrual o haya dolor pélvico en las mujeres, en la sociedad siempre se le ha quitado bastante importancia. Y por otro lado, cuando ya es un motivo de consulta, muchas veces resulta dificultoso llegar poder a demostrar, porque son implantes a veces muy chiquititos que están localizados en zonas específicas, que resulta difícil ver en una exploración rutinaria. Entiendo que no lo podéis ver entonces en una ecografía. Sí que se puede ver en una ecografía, pero tiene que ser una ecografía dirigida. En Clínica Camelias hacemos lo que se llama un mapeo ecográfico de endometriosis, que consiste en un estudio muy detallado y muy laborioso para intentar detectar estos pequeños implantes. Además de poder detectar estos pequeños implantes, tenemos que ver la movilidad de los órganos pélvicos entre sí. Y eso es un estudio que lleva Mucho más tiempo, necesitas formación específica y estar entrenado y también disponer de un aparataje específico. Bueno, este aparataje lo hai en Clínica Camelia, sabemos que aí tenemos especialistas que necesita hacer la mujer cuando tiene dudas para llegar a este tipo de mapeo. Bueno, lo principal es pedir ayuda. Si una chica, una mujer considera que tiene un dolor que incapacita su vida, no le permite tener relaciones sexuales satisfactorias, le impide hacer su vida normal, perder días de clase o no poder ir a trabajar, es motivo suficiente como para pedir ayuda y solicitar una valoración inicial en la que podemos aproximarnos a esta patología. ¿Hay algún otro síntoma de alarma que debamos tener en cuenta más allá de ese dolor incapacitante? El síntoma fundamental de la endometriosis es el dolor por todos los medios. Puede ser dolor con las relaciones, al hacer de vientre, al ir al baño, dolor menstrual, dolor fuera del menstrual. En general, endometriosis es sinónimo de dolor. Doctora Eva Guldrís, por supuesto y como siempre, muchísimas gracias. Muchas gracias a vosotros.